Tere tulemast Nvidia GeForce GTX 1050 Ti unboxingusse. Et see kaart releasiti ning MSI otsustas, et nad annavad mulle sellise võimaluse, et ma saan aidata selle kaardi reviewde nagu väljastamist. Ning siin see on. Et see kaart on tegelikult nagu väiksem kui tavaline Twin Frozen 6, kuid lähme selle juurde kohe. Kõigepealt siis karpi lahti tehes kõik on siia maani tavaline, eks? Siin vaatab teile vastu MSI logo. Eks? Ning siin sees on räigelt pappi, oi see oli alt nali. Siin sees on driverid, mis on ilmselt uued, sest et see kaart ise on väga uus. Ning jah, hea töö, on jah. Siis siin sees on veel quick user guide. Ning see on kõik, kuid mulle meeldib see, oh siin on isegi MSI kirjas. Mulle meeldib see. Et see on nagu siit, nagu, see on hea muutus, see mulle meeldib. Siin on see legendaarne sedel, mis ütleb, et aitäh, et ostsite MSI toote. Ning ma olen märganud, et see mu videot on suht meemiks juba saan, nii et jätkame trendiga, eks? Siin on see foam, onja. Ning siin on meie tilluke 1050 Ti. See on nii, see on nagu... Oi blä. See on nagu nii, nagu imelik on lausa vaadata. Võtame selle antistaatilise kile sest välja. Nii. Ja siin on meie iludus. Et pealt näha üsna sarnane, kuid siit on paar seda LED-riba ära kaotatud. Ventilaatorite diameeter on täpselt sama ning see tähendab seda, et siis nagu see ei ole muutunud. Kõik muu on nagu põhimõtteliselt täpselt sama, et siin jookseb üks heatpipe, kuigi tavaliselt jookseb kolm. Siin on ikka see MSI draakonik, eks? Siis 1050 Ti-l on ainult üks 6-pinnine konektor, mis on päris lahe. Ning ma kuulsin, et osad 1050 ja 1050 Ti versioonid saavad siis joosta üldse ilma selleta, mis on ka päris laheks. Portidest nii palju, et siin on DVI, HDMI ja DisplayPort. Ning kui nüüd aus olla, siis sellise väikse budget kaardi puhul te ei vajagi midagi rohkem minu mõelest. Kuid ma nüüd toon siia võrduseks 1080 suuruse pärast. Nii siis, see on nüüd 1080. Ning see siin on 1050 Ti. Ning ma usun, et juba näete nagu seda vahet, eks? See on päris armas tegelikult, sest et see on nagu see väike vend, vaata. Ja siis see on... suur vend. Et see on nagu täiesti hämmastav minu mõelest. See on nii lahe nagu. Coolerite vahe ongi see, et pikem, paksem, rohkem heatpipe, aga välimus on ikkagi nagu selles mõttes nagu sama, et sa nagu ikkagi tunned ära, et see on nagu 1050 Ti, vaata. Aga nagu selle puhul nagu noh, on aru saada, et see on nagu midagi tõsisemat. Tegelikult nüüd asi, mis mind huvitab, on... Okei, laius on neil, noh, suht sama. Ei ole ka. Mu 1080 cooler on sama lai, kui see kaart ise. Et minu mõelest on need päris nunnud isegi. Kuid nüüd pistame selle arvutisse ning vaatame, kuidas see benchmarkib. Kuid seda me teeme teises videos ilmselgelt, kuna see on karbist välja video. Ning kui te tahate nüüd näha arvustust, kui see välja tuleb, siis pange subscribe, likeige ning kommenteerige, mida te arvate sellest väiksemast Twin Frozen 6-est.
ja nägemist